kembali dengan channel Sanusius, channelnya pecinta Toyota Starlet. Jadi ada yang nanyain ke IG saya, Om, kalau AC lagi dinyalakan kok suara mesinnya itu jadi kasar banget, kayak suara mesin diesel ya, bunyinya tok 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 gitu. Tapi kalau AC dimatikan itu bunyinya jadi halus lagi, jadi suara mesinnya halus lagi. Itu penyebabnya kenapa, Om? Ya, sudah jelas ya, buat pemilik Toyota Starlet yang lama ya, yang sudah memiliki Toyota Starlet tahunan, itu udah pasti udah tahu itu adalah suara dari kompresor AC yang sudah aus ya, dalamnya udah oblak. Kalau mesin itu udah kena ring sehernya, sudah kena stang pistonnya. Nah, di dalam kompresor AC itu juga sama, karena cara kerja kompresor AC juga mirip-mirip dengan cara kerja mesin mobil. Dia punya piston, dia punya stang seher ya, dan punya piring oval yang akan menggerakkan piston dari kompresor AC ya. Jadi kenapa sih dia udah bunyi ngorok seperti itu, suaranya kasar? Ya dikarenakan umur dari kompresor AC yang sudah lumayan lama. Biasanya usia kompresor AC itu untuk yang kompresor Denso lokal itu 2-3 tahun, tapi kalau yang original itu bisa sampai dengan 10 tahun umurnya. Jadi 2 kali lipat kalau untuk yang originalnya ya. Kenapa sih bisa ngorok seperti itu? Ngorok disebabkan karena bagian yang bergerak di dalam kompresor AC itu mengalami keausan. Jadi pertemuan antara satu metal dengan metal lainnya juga ada celah, mengakibatkan suaranya sangat kasar. Akan tetapi biasanya untuk pemilik Toyota Starlet udah tahu kalau kompresor ngorok itu masih bisa dipakai, karena ternyata kompresor AC-nya itu masih berfungsi dengan baik, bahkan masih sangat dingin ya. Jadi istilahnya semakin ngorok semakin dingin. Jadi itu istilahnya yang di kalangan anak Starlet begitu. Kalau makin ngorok itu makin dingin, itu hebat banget ya. Tapi kalau udah ngorok nggak dingin, berarti memang satu-satu cara harus ganti kompresor AC. Om, kalau seandainya ganti kompresor mobil lain bisa nggak? Bisa, nggak ada masalah. Selama itu tukang AC-nya bisa masanginnya, bisa modifikasinya, itu nggak masalah. Buat yang mau ganti kompresor AC mobil dari kompresor AC-nya Avanza bisa, dari Ayla bisa ya, dari mobil lain pun juga bisa, asal dudukannya, bracketnya dia bisa buatkan ya. Cuman saya sarankan kalau untuk Starlet, kalau memang budgetnya cukup, lebih baik ganti kompresor AC yang memang untuk Starlet punya, karena tidak merubah banyak dudukan, tidak merubah bracket, tidak merubah puli, tidak merubah pipa. Jadi kalau ada troubleshooting jadi lebih enak, karena masih aslinya punya Toyota Starlet. Walaupun harganya lumayan mahal, tapi itu adalah aslinya punya Starlet. Kalau ada masalah kita nggak pusing 7 keliling untuk mengembalikan kondisi ke asalnya. Tapi kalau memang pilihannya kalian mau cari yang kompresor murah, karena kompresor Avanza dipilih ya, karena harganya sangat murah. Bahkan di online shop itu kompresor Avanza itu yang baru berharga sekitar 700.000 sampai 900.000. Bayangkan dengan kompresor aslinya Starlet yang punya harga antara 2 sampai 2,5 juta. Sudah jelas pasti orang akan lari cari kompresor Avanza. Nggak masalah, selama dia bisa mengerjakannya, itu juga tidak masalah ya. Cuman sayangnya pasti diperlukan modifikasi, pasti pipanya diperlukan modifikasi. Nanti pada saat mau dikembalikan ke semulanya memang agak sulit. Itu aja sebetulnya. Selebihnya sih nggak ada masalah. Mau pakai kompresor apapun juga nggak masalah, asal jangan pakai kompresor mobil bis yang besar ya. Jadi nggak muat masuknya situ. Ya, mudah-mudahan informasi ini bermanfaat buat kalian para pemilik Toyota Starlet. Nantikan video
saya selanjutnya di channel Starleters, dan salam Starletter.